Calles abiertas como la Evaristo Cabrera, bloqueadas por piedras y lodo como Capitán Juan Morales, casas inundadas y drenajes tapados. En las colonias Defensores de Puebla, Reforma y su ampliación, al norponiente de la ciudad, son partes del saldo que dejó la tromba que cayó este martes sobre esta capital. Oyuki Elizabeth, vecina de la colonia Reforma, señaló que por la calle Evaristo Cabrera baja el agua en forma espantosa, hace un surco profundo y las piedras y tierra que arrastra acaban formando un enorme hueco en la lateral del libramiento. Pues no sé si el ayuntamiento sí pone bien qué es petróleo lo que manejan o qué es. Porque pues, si ven, y esta no es la primera vez, o sea, son años, de hecho años los que han estado pasando, y si ven que siempre se hace así, pues buscar otro material con el que ya de verdad no se haga así la calle. Rodolfo Valle Esparza, encargado del orden del fraccionamiento, externó su preocupación por el riesgo de un deslave, ya que se abrió el pavimento y el agua se lleva todo el material a la calle de Toma de Guadalajara. Cada que llueve viene con fuerza, porque toda esa agua viene del cerro, de acá de las colonias de arriba. Es el detalle que tenemos nosotros, que no se hace una tubería como debe haber hecho desde un principio esa avenida, esa calle pues más bien de arriba. Y esto de los muchachos que les piden a los de las combis, ¿cómo está? Pues no sé, ellos siempre se paran ahí, piden dinero, que porque ellos van a arreglar el bachezote que se pone de aquel lado. Entonces lo único que hacen es como poner tierra o piedras y más tarda en pasar eso que otra vez ya está el día siguiente igual ese hueco. Pero ese sí está bien feo porque pasan carros y con el agua cuando llueve se hace un charco, entonces los que no saben no lo ven y ¡zas! Cae en el carro y ahí se han quedado muchos carros atascados. Son los vecinos los que tradicionalmente se han encargado de retirar piedras y lodo, con palas y cubetas, porque la maquinaria del ayuntamiento nunca llega. El año pasado, los choferes de la Ruta Verde 4B ayudaron a retirarlo y esperan que este año lo vuelvan a hacer porque no tienen mucha esperanza en el ayuntamiento. A veces estuvimos toda la mañana hablando ayuntamiento a ver si venían a ayudarnos para poder salir, pero ni así. ¿Cada que llueve les pasa eso? Cada que llueve, nosotros tenemos 12 años aquí, 12 años navegando con la tierra, con la basura de allá arriba, con piedras pesadas que uno de mujer no puede levantar. Con imágenes de Daniel Gómez e información de Rebeca Hernández, Agencia Cuadratín.